Luna, estabas roncando. Estabas haciendo ruidos raros y yo me asusté. Dije yo, ¿qué le pasa a Luna? Le hacías así como... Dije yo, ¿en serio? ¿Ves? Está roncando. Hace ruidos raros. ¿Por qué roncas? ¿Ah? Le decías, dije yo, ¿qué le pasa a la Luna? Está roncando. Si vas a dormir no ronques, porque me asustas. ¿Ok?